Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 22 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit sa bilten. Lasanble in aprouv mosyon pour permet gouvernman fer depans en bidze siplemanter ki zot pou diskit lo la boner lannen prosenn. E yer, Lasanble in aprouv de lamannman, enn dan lalwa anti-koripsyon e lot dan lalwa deklar bann byen, det e lentere dan biznes pour bann o zofisye. Touzour dan Lasanble yer, dan sesyon demann kestyon, lafors lapolis atraver Biro Anti-Narkotik in dir ki zot pe fer progre dan zefor pour elimin drog ilegal dan kominote. I pe fer sa ansanm ek FCIU, kot zot pe servi en lapros pli targete. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal in apwent nouvo Komisyon pour Proteksyon Zanfan ki'n pran lefe depi le 15 Septanm. Chairman sa komisyon i Dokter Erna Athanasius. Nou al lo detay sa bilten aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv deba lo en mosyon pour permet gouvernman fer depans adisyonnel an plis ki sa bidze 2021. Sa supplementary budget i pou en sonm en pti pe plis ki 303 milyon e 911 mil roupi. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Bernard Georges, in fer remarke dan son lentrodiksyon ki sa larzan pankor ganny depanse, se nek komansman lannen prosenn ki sa prozedlwa pou pas devan Lasanble. Msye Georges ti dir ki sa ki Lasanble pe fer ozordi, se pas an revi total en dokiman lo sa bidze siplemanter ki Minister Finans in met devan Lasanble depi en pe letan. Dezyenm faz, se sa mosyon ki devan nou ozordi, kot nou pou debat lo merit zeneral sa supplementary estimate. E trwazyenm faz, i pou ariv lannen prosenn, akoz Konstitisyon i dir ki si nou aprouv sa mosyon ozordi, se nek lannen prosenn ki en Bill, en Supplementary Appropriation Bill, pou vin devan Lasanble, the year following the resolution. Donk, ordinerman, parey nou tou nou konnen, se dan second reading en supplementary appropriation oubyen appropriation bill, bidze, ki deba i ganny fer, me si nou les deba ganny fer lannen prosenn ler Bill i vin devan nou, annefe sa ki nou pou'n fer, se nou pou'n donn permisyon gouvernman pour depans larzan avan ki nou aprouve. E se pour sa rezon ki nou'n swiv sa pratik ki deba pou ganny fer lo mosyon e non pa lo Bill. Akoz Bill pou vin lannen prosenn ler depans pou'n fini ganny fer, e se pour sa rezon donk ki nou, Lasanble in adopte sa prosedir ki nou pou debat lo mosyon e non pa lo Bill. E se sa donk ki nou pral fer ozordi. Deba ti fer lo mosyon MNA Georges e non pa lo prozedlwa ki pou ariv devan Lasanble lo komansman lannen prosenn. Etandone ki Lasanble pa kapab fer deba dan vid, sa ki zot in fer se deba lo bann lenformasyon lo bidze siplemanter ki Minister Finans in fourni. Bann manm ti antre dan en sesyon kestyon-repons avek zofisye Minister Finans lo seksyon par seksyon avan al dan staz komite pour debat lo mosyon pour bidze siplemanter. MNA Pointe Larue Conrad Gabriel, ki ti parmi bann premye pour entervenir, ti eksprim son lafreyer ki bidze pour sa lannen ki pe vini i pou en bidze ki in dekrir konman sere. Nou prevwar ki i pe tir en pe larzan dan pos Seselwa ordiner e, an dot mo, bann malere, met dan pos gro biznesmenn. I kler ki Sesel pe ganny run parey en biznes. Legzanp i la, tre byento pou trouve ki mon pe sey dir. The rich will indeed get richer and the poor will indeed get poorer. An dot mo, nou serten ki bann reaksyon ki pe ganny anmennen par piblik deza, i annan en mekontantman terib ki pe sorti kot popilasyon deor, kot i pa sa sanzman ki zot ti vote pour trouve. I kler, serten dimoun potansyel kle ki'n ede dan sa pei pe ganny kit ater pour nanryen ditou. Bann ankadrer sport, ki en keksoz ki mon'n konekte avek en bon pe lannen, sport pe tonm an rin, sport pa pou avanse, nou pou esper rezilta byento anba sa nouvo gouvernman. En largiman ki MNA LDS Grand Anse Praslin Wavel Woodcock pa ti aksepte. Sa ki enteresan, se ki, Mr Speaker, se ki leadership United Seychelles pe esey donn lenpresyon ki dan sa kof vid ki zot in kite, nouvo gouvernman in fini ranpli sa kof e i pe deborde, kan zot konn tre byen ki i pou pran en pe letan pour bous sa trou ki zot in fouye. La ozordi, dapre zot, se zot ki enterese avek vant Seselwa, pour met larzan dan pos Seselwa, apre ki zot in ganny tou zot bann aki. E annou pa bliye tou sa bann aki ki zot in gannyen pandan sa dernyen 43 an. De son kote, MNA US Port Glaud, Egbert Aglae, ti dir ki parmi bann ekspektasyon lepep Seselwa, se vwar en soulazman dan bann difikilte ki pe pas ladan. Ozordi pep Seselwa i anvi war en soulazman dan bann difikilte ki pe pase. E ler Bidze pou ganny prezante, ki swa en siplemanter ouswa en Bidze anyel, parey i sipoze ete, i le war li parey ti ganny promet, pou annan plis larzan dan son pos. Son lavi vin pli meyer. Me ki nou pe war ozordi, Mr Speaker? Seselwa i dan difikilte, Seselwa pe mandyan, Seselwa pa konnen ki mannyer i pou fer enn ou de bout zwenn. Sa i larealite Seselwa. Ler mon pe get sa siplemanter, Mr Speaker, Gouvernman LDS pe met lanfaz lo fer savings, lo koupir, kan nou konnen pour dir, dan bann moman difisil, ou rod en pe fason osi ki mannyer ou cushion ou pep. Se sa ki nou ti fer an 2008, ler nou ti entrodwir sa safety net pour kapab anpar sa Seselwa ki dan bezwen. E zot konn byen sa zot, me selman zot in bliye. Me ler mon pe get bann progranm, sirtou progranm sosyal dan sa siplemanter li menm li, mon pa pe war en gran rannman, soulazman, petet, pour kapab anpar sa pep. Tanka MNA Beau Vallon, John Hoareau, ti dir ki tou bann aksyon ki gouvernman in fer i annan en lobzektif, lefikasite. Sa i enkli evit gaspiyaz dan Bidze e dan bann lenstitisyon Leta. Lekspektasyon lo performans sa gouvernman i o. Mon kapab konpran akoz, sirtou pour bann ki'n esper sa sanzman pour 45 an. Me mon osi anvi demann zot pour pran en pti pe plis pasyans. I pa fasil pour sanz mindset overnight, sirtou akoz komitman sa Prezidan ki'n anmenn en kanpanny e antre lo platform Seselwa i pour tou son zanfan. Alor i pa'n fer en witch hunting parey son bann predeseser ti fer avan li ler zot ti antre lo pouvwar. Nou pep i bezwen sanz son mindset, sirtou dan civil service. Akoz bokou bann pozisyon ki'n ganny mete par bann dimoun ki pa'n ganny mete akoz merit, in ganny mete akoz pozisyon politik dan lepase, i osi pe fer bokou ditor dan sa gouvernman ki la ozordi. Zot pe trenn lipye, zot pe fer sir ki keksoz pa marse. E nou, nou pou donn zot letan pour zot prouv zot lekor. Me si zot pa prouv zot lekor, zot kontinyen trenn lipye, zot kontinyen fer sa pep soufer, mon krwar zot pou bezwen rod en lot plas. Malgre lamannman dan lalwa anti-koripsyon in ganny dekrir konman senp, in annan gran deba dan Lasanble Nasyonal akoz bann manm i dir ki sa size i annan gran lentere nasyonal e menm enternasyonal. Manm Lasanble in dir ki se rezilta ki zot oule vwar kot i annan bann ka ki ganny anmennen an kour. Lasanble ti aprouv sa lamannman yer apremidi, en lamannman ki ti prezante par Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka. Minis Fonseka ti dir ki sa lamannman pe retir konfizyon lo pouvwar bann komisyoner e sef egzekitif Komisyon kont Koripsyon. Sa lamannman pe zis koriz en referans dan seksyon 52A ki fer referans avek seksyon 22 brackets 2A ek 52 brackets 8 pour vin seksyon 9 brackets 1B ek 9 brackets 3 ki refer to the powers of the Commissioner instead of the Chief Executive Officer. Sa mo koripsyon i atir nou lentere. E nou osi annan sa dezir pour vwar en sosyete kot koripsyon i ganny derasinen, menm si i pou aparet en pe difisil par ler. Ozordi nou annan en gouvernman ki pe koup depans ki pa neseser pour asire ki larzan taxpayers i ganny byen depanse. Me i enportan ki labi lepase i ganny adrese. ASP, SBFA, bann rapor entern, odit ki'n ganny fer. Sa i bann lendikater kler kot aksyon fodre ganny pran. Ler nou mazin koripsyon osi, i bann senp aksyon ki arive parfwa ki nou pa konnen, ouswa ki nou pran li konman pa koripsyon, me nou bezwen al gete. Par egzanp, dan sekter piblik, i annan bribery ki egziste. Bribery partou, pa zis dan sekter piblik, sekter prive. I annan bann kontra kot ou fasilit bann kontra antre nou, dalon, lot. I pe arive ozordi sa. I annan bann form koripsyon sa. So, Mr Speaker, si nou pou onnet e senser, nou pa kapab get koripsyon zis dan lanpler. Annou get li dan son totalite, e si sa anti-koripsyon i anvi ganny trust sa pep, i bezwen konmans delivre. Anti-koripsyon in vin kot nou, in demann nou plis resours, nou'n donn zot. In demann nou pli bon lalwa, nou'n donn zot. E la i reste zis pour vwar en premye ka ki antre, ki ganny rikorde dan lakour e ki i successfully kapab fer retournen serten larzan ki'n ganny mal zere oubyen ki'n ganny vole dan kont piblik. Lasanble, ansanm avek Loditer Zeneral, in fer bokou travay pour montre sirtou bann ka dan lepase kot in annan bokou koripsyon. E ler nou zwenn avek Komisyon Anti-Koripsyon, nou ti realize vitman ki en keksoz ki enportan, ki relevan pour Komisyon Anti-Koripsyon, se resours. Regard dan ki kalite resours i bezwen. Ou kapab donn li Advisory Council, me si napa investigators ki annan konpetans pour fer lenvestigasyon, si napa, parey nou'n dir, forensic auditors pour fer bann forensic audit lo bann eleman ki sipoze investigate. Tousala i bann keksoz pertinan ki li i bezwen pour li kapab fer son travay. E se sa landrwa ki mwan mon krwar, mon kote latab, nou pou focus lo la. Asire ki resours ki sa komisyon i bezwen, i gannyen. Apard transfer responsabilite, deklarasyon byen, det e lentere biznes avek Komisyon Anti-Koripsyon, lamannman dan lalwa personnaz piblik pe retir lobligasyon pour konzwent e fanmir pros pour zot deklar zot byen anmenmtan. Servis Prezidan Ahmed Afif ki ti prezant sa prozedlwa yer apremidi ki Lasanble ti aprouve. Premyerman, nou pe met sa pouvwar pour resevwar sa bann deklarasyon public persons dan lanmen en lenstitisyon ki deza la, se Anti-Corruption. E dezyenmman, nou pe osi retir sa bezwen pour sa bann konzwen ou bann fanmir imedya pour zot fer zot deklarasyon anmenmtan avek sa public person. E rezon, zis pour mwan rezimen, se parske nou bezwen rekonnet pour dir ler lalwa ti pase an 2016 avek ozordi, in annan plizyer lamannman. Nou bann lalwa tel ki AML, Proceeds of Crime, Beneficial Ownership Act, in vin pli modern. I donn zouti, zisteman, sa dimoun ki ozordi nou pe dir li resevwar sa bann deklarasyon, se Komisyoner Anti-Koripsyon, i donn li sa zouti pour rod tou lenformasyon ki li i bezwen. Nou pe vin pli efikas e anmenmtan nou pe osi permet ki sa konzwen oubyen sa bann fanmir imedya, zot osi zot annan en drwa. Si sa dimoun ki en public person in deside vin en public person, i pa neseserman bezwen afekte drwa privacy sa dimoun ki li i en konzwen oubyen i en fanmir imedya. Me selman, malgre ki sa i lefe, Komisyoner i toultan annan pouvwar pour li kapab konn okenn lenformasyon lo sa bann dimoun, e i ganny sa pouvwar atraver bann amannman resan ki pe pase. Nou lalwa i pa statik, i dinamik, e alor se pour sa rezon ki sa de amannman, nou donn li pouvwar, nou tir sa bann fanmir pros e konzwen ladan, parske zouti deza la avek gouvernman pour fer menm louvraz san ki nou bezwen afekte drwa sa bann dimoun. Bann manm ti napa problenm avek transpor responsabilite pour deklarasyon anba Komisyon Anti-Koripsyon, me ti annan deba pour e kont lo sa morso ki pa pe obliz konzwent e fanmir imedya pour deklar zot byen, det e lentere biznes. I pa ti zis nou bann konzwent, annefe i ti nou zanfan, dimoun ki pros ek nou. So, si enn nou bann MNA nou pe reste kot nou paran, pa i pros ek nou, alor eski nou bezwen al deklar sa ki lo kont nou paran? Nou paran in travay, in fer nou grandi, e ozordi nou'n vin bann MNA, bann dimoun dan pozisyon, eski nou bezwen prezan al disclose oubyen deklar sa ki zot annan? Mon pa war li fer sans, mwan mon santi ki pour dir sa lamannman dan sa lalwa, i pe ganny fer pour en serten rezon, pour protez petet serten public person or serten public persons. E pour mwan, pep Seselwa i bezwen note, ozordi, sa ki la, ti en lager ki lopozisyon sa letan ti'n toultan dir, nou bezwen deklare, nou bezwen konnen ki bann politisyen i annan, ki lot isi, ki lot laba i annan. Me zis par lefe ki mon vin ek sa form dan lakour, e dan mon kont laba la, mon bezwen met lo la la. Bann la pe demande la. Forseman, mon madanm i bezwen donn mwan son kont labank, konbyen i annan. Kanmenm li in travay, in fer son savings, in fer tou son debrouy. Akoz sa form ki mon anmennen, i bezwen donn mwan son bann sa. Selman si mon al an personn, labank pou dir mwan non. Be another right to privacy sa dimoun. Sa morso lalwa ki koz ler ou en public person e ou bezwen deklar assets ou immediate family, sa nou pe tire konpletman. E nou dir sa pou sipoze improve latransparans. Ki mannyer sa pou improve latransparans? Kwa ki anpes sa public person pou pran son byen ki i annan avan i pran sa public office, pou pas li lo son madanm, lo son spouse, lo son zanfan, apre vin deklare pou dir napa okenn byen? Si sa lalwa ki zot pe dir telman bon, ki pa devret ganny sanze, donn nou apremidi la, mon demann zot sa nef zot lo zot kote latab ki pa pou al vot pour sa lalwa la, donn mwan en legzanp. Donn mwan en legzanp en dimoun ki'n ganny byen par sa lalwa, ki ozordi i pa ti pou ganny byen par sa lalwa. Donn mwan en legzanp. Napa enn, Mr Speaker. E napa enn akoz, Mr Speaker, si lalwa pa'n performen, si lalwa pa'n performen pandan sa letan ki in la, nou pa kapab vini ozordi e konplent ler i pe ganny sanze pour fer lalwa ki pou perform pli byen. Lapolis pe al ogmant patrol dan bann landrwa kot dimoun i groupe pour fer bann aktivite ilegal tel ki trafik drog. Se Minis Errol Fonseka ki ti dir sa ler i ti pe reponn kestyon konsernan plizyer size ki tonm anba son minister. Parmi sa bann size i trafik drog li menm, osi byen ki plan pour en baz lifeguard lo La Digue, proteksyon idantite bann dimoun ki donn lenformasyon e lafouy lo bann dimoun ki pe vwayaze lo erport, parmi lezot size. Avek nouvo direksyon dan lafors lapolis, Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka, in dir ki annan plis rezilyan e lapolis pe met zefor kontinyel dan lalit kont sitiasyon drog dan pei. I ti pe reponn kestyon bann manm lo sa size. Ki plan ou zefor ekstra departman ki lit kont drog, Biro Anti-Narkotik, ANB, pe fer ou pe mazin fer pour elimin e dekouraz groupman ilegal ki pe kree en lenkonvenyan e pe annwi bann zabitan? Eski alors ou pe fer Lasanble konpran ki bann trafiker in vin pli bold, in vin pli, si oule, pli pa per lalwa, e ki ou pe vwar sa logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe swa antre par erport oubyen pe fer bann lofans? Sa gran network drog ti toultan la. Nou pe dekouver li la ozordi. Petet ou krwar i pe vin plis, me i ti gro menm li toultan. Vreman, vreman en network vreman, vreman gro. Me selman, lefe ki la nou pe met sa zefor kontinyelman lo li, nou rezilyan lo la, nou pe kontinyen ek sa zefor, nou pe dekouver plis. Ler nou pe dekouver plis, i paret ti annan plis, me nou pe met en kantite, nou pe anpes en kantite ka osi antre dan pei. So mwan mon krwar ki nou progre petet parfwa i montre ki konmsi i annan plis akoz la, non. Nou progre pe montre nou profonnman sa gran defi ki nou annan dan pei. Pour distrik kot napa stasyon lapolis, parey Au Cap, Minis Fonseka i dir ki lapolis i bezwen pran kontrol atraver son prezans dan bann landrwa rezidansyel ki rekonnet i en gro travay. Komisyoner Lapolis Ted Barbe ti donn detay lo kwa ki pe ganny fer pour adres mank prezans lapolis, sirtou apre lensidan kot en fanmir ti ganny atake Au Cap resaman. Ki nou'n deside fer i se ki Anse Aux Pins avek Anse Royale, zot meet halfway pour zot fer sir zot cater pour sa distrik ki byen gran ler ou gete. I domaz zot napa en court guard, me selman i napa nanryen ki anpes annan lord avek lape dan sa distrik. E se sa ki nou pou, mon krwar dimoun pe tann mwan la, e se sa ki nou pou entansifye, ki nou pou fer sir ki marse avek nouvo policing approach ki nou'n pran, e ki pou vin pli for la, vi ki tou nou konplet la, nou annan depite Bonnelame avek depite Sangwar ki la, pour fer sir ki sa ki nou'n koz lo la i ganny met an mars, lo kote drog e lo kote visible policing as well. Kot i konsern Crime Watch, nou welcome zisteman. Serten manm ti eksprim konsern lo sa ki zot dir i en mank konfidansyalite lo lapar lapolis ler zot ganny lenformasyon avek dimoun. Zot dir ki lapolis i merit pli proaktiv pour rod lenformasyon e ki lapolis i pa toultan reazir osi vit lo lenformasyon ki zot gannyen. Akoz souvandfwa, lapolis i depan lo nou, lo zabitan e lo MNA pour vin dir zot, la i annan en zafer pe arive. Si i annan okenn lenformasyon ki ganny leak, ki konsern okenn endividi, ki krwar pour dir i annan lenformasyon ki'n donnen ki'n ganny leak, nou pa tolere, e i annan en kantite keksoz ki pe arive la tou dernyerman ki nou pa pe tolere. Nou pe pran aksyon disipliner avek sa bann gard ki pa neseserman pe pratik zot code of ethics. Lo size court guard ki'n ganny afekte ek fungus, Minis Fonseka i dir ki pa posib pour demolir serten sa bann court guard an vi zot valer istorik. Me i annan travay ki pe ganny fer fir e an mezir pour prezerv sa bann stasyon. I dir ki solisyon imedya se pour anpes dimoun servi sa bann batiman. Sityasyon court guard La Digue pe kontinyen koz bokou konsern. Ti annan en pe tansyon ler Minis ti pe adres kestyon lo kote nouvo court guard La Digue pou sitiye. Bann manm lo sa zil i dir ki ti napa konsiltasyon lo sa desizyon. Letan nou ti fer nou vizit dan prezans bann zofisye lapolis La Digue, e tou Onorab La Digue ki'n ganny elekte e Onorab Sophola ki ti prezan, me Onorab Rocky pa ti la. En moman. Zour sa vizit ti vini, Onorab Sophola, ki ti al, menm zour ki ti al vizit, ki ti ganny dir kote court guard pe fer, personn pa'n ganny met okouran avan ki bor court guard pe ganny fer. Konsiltasyon, Mister Speaker, konsiltasyon pa'n ganny fer. Konsiltasyon pa'n ganny fer ek dimoun La Digue. Si a lefitir i annan okenn keksoz ki zot in ganny manke, in arive sityasyon ki serten komite sekirite in kriy mwan pour donn leklersisman lo serten keksoz, i toutafe normal. Nou la pour donn zot lenformasyon, parey mon pe dir, it's not a top secret etablisman ki nou pe al fer, i pou servi piblik La Digue, piblik La Digue, lo sekirite. So, nou la pour zot. Mersi, Mister Speaker. Touzour La Digue, Minis Fonseka ti osi devwal plan pour met prezans lifeguard lo sa zil. Ziska sa i arive, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz pou fer en progranm lantrennman pour bann travayer lotel, pour zot osi kapab ede an ka okenn sitiasyon. Nou kontinyen avek nouvel. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in apwent nouvo Komisyon pour Proteksyon Zanfan ki pran lefe depi le 15 Septanm. Sa lapwentman i an liny avek Lalwa Zanfan 2005. Sa i en komisyon o nivo ki son manda se pour get dan tou size ki konsern byennet zanfan. I travay ansanm avek lezot partner pour idantifye bann defayans dan lalwa e bann polisi ki retard ou anpes aksyon ganny pran pour adres bann problenm serye ki afekte zanfan. Dokter Erna Athanasius i reste chairman sa komisyon pour proteksyon zanfan, sa i son trwazyenm manda konsekitiv. I annan 12 lezot manm lo sa komisyon, enkli son vis chairman, Linda William Melanie, ki sekreter prensipal dan Departman Zafer Sosyal, ki'n osi deservi plizyer manda. Dokter Mathilda Twomey, Ziz Lakour Dapel, Ted Barbe, Komisyoner Lapolis, Frank Ali, Attorney Zeneral, Dokter Odile de Commarmond, Sekreter Prensipal dan Departman Servis Ledikasyon, Shirley Chopy, Sef Egzekitiv Lenstiti pour Swen ek Ledikasyon Petite Enfance, Clive Roucou, Sekreter Prensipal dan Departman Lafanmir, Yasmine Oumarji, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Michelle Marguerite, Komisyoner Drwa Imen, Gillian May, ners ansarz kot Lopital Sesel, Beryl Laboudalon, Direkter Servis Sosyal, e Françoise Larue, Chairman CEPS, platform ki regroup bann lorganizasyon sosyete sivil. Sa komisyon ganny apwente pour en peryod 2 an. Laplipar sa bann manm ti deza lo dernyen komisyon. Komisyon pour Proteksyon Zanfan i egziste depi 2005, in konsey gouvernman lo plizyer polisi e lalwa fondamantal pour proteksyon zanfan e asire ki Sesel i respekte son lobligasyon anver Konvansyon lo Drwa Zanfan. Apartir le 1 Oktob mwan prosen, dimoun ki anvi fer prodiksyon lalkol lokalman pou kapab soumet zot laplikasyon. Sa pou posib akoz sa moratwar ki an fors lo nouvo laplikasyon pour prodiksyon lalkol lokal pe al ganny tire. Sa i en desizyon ki Konsey Minis in pran. Sekreter Prensipal pour Komers, Celia Mangru, in dir ki sa i a permet bann lotorite konserne fer en evalyasyon lo prodiksyon lalkol ki fer isi e fer serten lazisteman kot i neseser. 2019, ti annan en lalwa ki ti sorti, the Alcohol Drinks Act, ti ganny pase devan National Assembly, e sa lalwa, enn bann provizyon ladan ti en moratorium lo prodiksyon lalkol lokalman. Tou bann nouvo laplikasyon ki ti ganny fer pa ti pe ganny aksepte. Bann ki ti deza an operasyon pa ti ganny afekte. E sa ti ganny mete pour ki nou lokalman, nou kapab met bann prosedir an plas, pour ki nou fer sir ki bann aktivite ki nou ti pe war, apre osi bann kalite lalkol ki ti pe ganny prodwi, pa ti pe ganny fer ki afekte lasante dimoun. Parey en ta dimoun i konplent, i ti annan bann lalkol ki vann dan sa bann pti boutey. Zot volume lalkol ti o, selman zot taks ti ba. So, i bann provizyon apre ki gouvernman ti fer, nou ti fer ta sanzman 2020. E prezan la nou'n gete an 2021, ek bann nouvo sanzman ki pe arive an Zanvye 2022, an relasyon avek excise tax, ki nou war nesesite prezan pour nou tir sa moratorium. Enn bann rezon i akoz nou annan bann envestiser lokal ki anvi antre dan sa biznes. Nou war i annan dimoun i anvi fer labyer artizanal, e nou pe ankouraz bann prodwi Sesel pour bann touris. Vi ki la nou airport in ouver, nou annan plis touris pe antre. So nou anvi ki annan bann plis prodwi kreol ki nou kapab vann ek zot. So i en desizyon ki gouvernman in pran. E sa i pou pran lefe le 1 Oktob 2021. So en dimoun i anvi fer son laplikasyon, i fer son bann prosedir, kapab through SIB or i al direk kot licensing. Selman ler i al kot licensing, licensing pou bezwen kontakte Customs, akoz nou pou still gard nou bann kontrol an plas. Customs bezwen vin verifye ou landrwa kot ou pe fer sa lalkol, si i meet bann requirements, si nou kapab annan sa bon kontrol ki ou pa pe vann an plis, selman ou pa pe pey ou taks. Apre, nou anvi ankouraz plis eksportasyon osi. Parey nou war bann prodwi, touris i vin isi, zot aste Seybrew, zot kontan, nou pe ankouraze, nou pe rod bann fason ki nou fer, ki nou pe ankouraz nou bann lakonpannyen pour zot export li overseas. So, i enn bann rezon osi ki gouvernman in deside pour tir sa moratorium, akoz i annan dimoun kekfwa i anvi fer bann lalkol, solely for the export market, pa pour the local market, i anmenn plis rannman pour zot osi. Ouver lekol en pe pli boner, agrandi car park lekol e en nouvo laranzman pour bann paran depoz e ranmas zot zanfan lekol bomaten e apremidi, sa i serten bann nouvo mezir ki International School in aplike pour ede adres sa problenm trafik ki annan otour sa lekol. Sa bann mezir in konmans met an plas sa semenn an kolaborasyon avek lotorite konsernen tel ki lapolis. I ver 7h30 bomaten, bann gard trafik i met konn lo semen zis par devan baro larantre e sorti International School. Sa pour fer ki transpor ki pe desann par Mont Fleuri pa kapab antre dan baro pour depoz zot zanfan kot lekol, me plito desann an desandan, al vire e mont dan semen an montan dan direksyon pour al Plaisance pour kapab antre dan baro lekol. Sa i enn parmi bann mezir ki seksyon trafik pe konmans adopte depi sa semenn pour ede redwir konzesyon trafik dan sa morso semen. Kot International School, i annan en pe letan ki i annan no right turn, nou ti met zofisye. E apre nou'n santi pour dir pli meyer nou met konn fizikman, sa en keksoz fizik, pour nou anpes antre sorti lo kote drwat, akoz sa ki fer trafik bloke. Me la dan larantre kot lekol lanmizik la, ou vwar ki nou'n met konn apartir yer. Akoz nou'n vwar pour dir ler transpor i desann, zot aret la pour koup anndan, i bloke. Akoz i annan ki pe monte, ouswa i annan ki pe sorti, i koz sa blokaz. E nou blok la, e mon ti a dir dimoun dan bomaten zot pe desann, zot abitye antre la, zot war konn, nou tant pour nou les zot pas lo sa bout laba ki desann par lo Roche Caiman. Savedir si nou dir zot, zot kapab pas laba, sa bout no right turn kote laba i tonbe li. Akoz lapolis ki'n dir ou pase. Rezon laba i senp, se ki laba i pli larz, oke, e nou'n vwar pour dir dimoun pa per bokou letan pour zot koup anndan. Oke? Savedir nou sa kontan advise dimoun, zot pe desann, nou konnen nou le tir presyon trafik, nou le dimoun ariv kot zot boner, kot zot travay boner, e alor nou pe sey get sa. Si nou war li marse, prezan nou pe koz avek Land Transport pour kontinyen met bann keksoz fizik. Oke? Nou pa le ferm sa baro pour le moman, akoz nou konnen i annan dimoun ki pas anndan pour al kot lekol. Oke? Me si nou vwar keksoz i mars byen, la nou ava annan desizyon ki ava ganny pran pour nou minimiz sa sitiasyon ki nou'n vwar pe ganny kree Mont Fleuri. Akoz ou pou vwar la, pour dir menm si lekol gouvernman i fermen, still trafik i bloke. Oke? Akoz i annan konsantrasyon trafik ki vin kot lekol. Oke? E nou, nou le fer bann lazistaz la. Akoz nou pa le ki ler lekol gouvernman i ouver, keksoz i vin an deor kontrol ankor. Asistan Siperentandan Antoine Desnousse in osi azoute ki i annan negosyasyon ki'n konmanse pour enplik lekol direkteman. I annan kondisyon ki ti ganny mete. E planning zot fodre zot swiv sa bann kondisyon. Oke? Nou, nou pe dir bann paran, otan ki posib, debark zanfan deryer lo Bois de Rose, ouswa fer shuttle bus. Oke? Akoz si ou tir ou 50 transpor lo sa semen, i pou ed en pti morso. Apre i annan bis, oke, i ale, akoz zot pou dir ou bis i bloke. Son bis pa pou pri li. Ler ou tir transpor, ou tir loto, i pou annan semen pour sa bis roule. Konpran? E nou, nou le fer fason ki sa sitiasyon i ganny mete anba kontrol, i ganny contain, akoz la i vreman en problenm. Lo son kote, International School i dir ki depi konmansman sa semenn, zot in konmans pran serten mezir lo nivo lekol pour ed sitiasyon. We've increased the capacity of our staff car park, so all the staff cars can fit in our car park. We've also introduced a pick-up and drop-off system for the parents to drive into school, not get out of their cars and leave straight away, which has improved the flow of traffic. As of this week, we have also increased our staff supervision and opened the school at 7 a.m. in the morning instead of 7:30 to reduce the congestion. And the feedback we have got so far has been very positive in that respect from the local community and residents. We are also very keen to work in collaboration with the various authorities and agencies. We've been in touch with Ministry of Lands and the police, and we want this to be a team effort, because as much as we understand that ISS does bear some responsibility for the traffic issue, we are not the only school in the area. There are three schools in Mont Fleuri, ISS, the French school, the Mont Fleuri School. Responsab International School in osi donn son reaksyon lo bann komanter ki pe dir konmkwa ki se zis sa lekol ki lakoz tou sa trafik. This is not correct. There are a lot of road users that are not linked to the international school. What I think has happened, because this traffic problem has been here for years, is because of the lockdown and the school closures, people have probably got used to an easier way of getting into work and travelling in the Mont Fleuri Road. And now that the schools are reopened, then that traffic issue has come back. We want to work to improve the situation of the traffic in collaboration with everyone, but we need people to work with us as well, to make sure that it's a collective effort. A lokazyon Clean Up the World, Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, lo Praslin, pe ankouraz tou dimoun pour vin rod diferan plant fler pour plant kot zot lakour. Sa i atraver en lavant ki zot in konmanse ozordi e ki pou ale ziska Vandredi, avek bi pour vann lanmwatye bann plan ki zot annan dan zot nursery. Asistan Zofisye Lanbelisman kot LWMA, Alexina Moussa, pe ankouraz tou dimoun pour vin rod bann plant fler. Vi ki zot in tir en bon pe salte kot zot, mon swete ki annan en bon pe lespas, nou pe anvizaze ki zot fer zardinaz kot zot. Nou pa pe deliver, nou accountant i baze isi menm kot nursery, ou vini, ou pey la menm, ou pran ou plan la menm, ou ale. Nou pri varye, konmans 25 ziska 300 roupi. Depi bomaten, depi ler nou konmanse 10 er, nou'n vann en bon santenn plan. Pe dir zot desann vini, vin gete, e vin aste osi. Pri ase afordab. André Barallon in le sel konplenan ki'n pas dan en sesyon piblik devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal apremidi. De lezot sesyon ki ti pase bomaten e en lot apremidi ti an prive. Msye Barallon ti'n vin rakont bann leksperyans tromatik ki i ti pas atraver ler i ti ganny atrape pe distribye papye MPR, Mouvman pour Larezistans. Dan sesyon an piblik devan TRNUC bomaten, André Barallon ti koz par Skype apartir Wales, Grann Bretagne, kot i pe reste konmela. Msye Barallon in dir ki son bann move leksperyans ti konmans ler i ti dan son ventenn lannen e i ti ganny pouse dan son travay kot ULC. Menm si i ti rod en lot lanplwa, i pa ti gannyen e se la ki ti asosye li avek mouvman MPR. I ti partisipe pour pibliy bann papye MPR dan en edisyon ki ti sorti an 1985, ti annan sa ki'n dir mo "Wanted, dead or alive, Albert René for killing Seychellois". Li avek senk lezot konpatriyot ti ganny arete, met dan kaso Kordgard Santral avan ganny transfer kot prizon Lil Long. Nou ti dan sakenn en kaso, lalimyer 24 erdtan ek nou. Nou ti ganny en boutey delo pour bwar, avek en bake pour nou toilet, en sewo, tousala ansanm. Ler nou ti ganny nou manze, nou ti ganny nou manze diri bwi avek en bout pwason bwi. Kekfwa par semenn nou ganny en bouyon bred. En ler i annan en ensek ladan, ou tire, ou zete, me ou lafen, ou bezwen manze. André Barallon ti fer lagrev pa manze e sa ti fer ki i ti bezwen admet 4 a 5 zour lopital. Ofinikont, i ti pas ankour ansanm avek son bann konpatriyot e Sef Ziz sa letan ti prononse ki i ti lib pour li al se li. Me sa pa ti leka, i ti retourn prizon Lil Long, kot laba osi ti annan en prizonnyen, Jean Dingwell. Mon rapel Jean Dingwell, i dir ek mwan, mon pti, mon dir, i dir ek mwan, plito ti ganny kondannen, i ti annan en dat pour ou sorti. Ou pa'n ganny kondannen la. I dir, mazinen, napa dat pour ou sorti la. Ou kapab reste la pour ou lavi. I dir, sa wanted dead or alive, mon krwar pa, i dir, mon konn Albert René byen, mon krwar pa si Albert René i kontan sa. André Barallon ti ganny apele State House, kot i ti ganny demande pour fer en travay an retour pour li ganny large. Msye Berlouis i kriy mwan, i dir mwan vin en kou. Ler mon antre andan, in asize, pe demann mwan lekel ki'n fer papye, mon dir li lekel ki'n fer sa, lekel ki'n fer sa, akoz ou'n fer, isi laba. I dir mwan koumsa, ou pou ganny large. Selman, ou annan travay, ou annan dimoun ki ou pou zwenn pou aranze pou zwenn li pou donn ou en dokiman pou al kot fanmir laba Sullivan pou al mete. Me bann Sullivan, son manman, zot manman, Tant Sizann, ti reste avek mon granmanman ansanm ek mon manman, ti zanfan, zot in grandi ek mon granmanman. Ler mon kalkile, si zot pou fer mwan fer keksoz koumsa, pou al laba, pou mwan al touy bann Sullivan, se enkrwayab. Menm apre sa, ti annan dimoun ki ti pe sivre li. Sa loto S1122. Premye lensidan ti arive la obor legliz katolik. Mon ti sorti, mon krwar Lari Anga oubyen bor Saint Louis mon sorti, ler mon pe desann, mon war li pase, zis aret en sel kou devan mwan, mon dir, zafer pa bon. Mon taye, prezan i graponn mwan li. Ler in graponn son fizi oubyen revolver oubyen isi sa ki ti ek li, sa tapaz ti tonm ater lo koltar, ler sa graponnen ti larg mwan, ler mon ti kapab taye. Se atraver bann kontak ki André Barallon ti kapab kit pei e al Lalmanny avan ki ti al Grann Bretagne. TRNUC i repran son travay demen 9 er bomaten. SBC in ganny son premye de lenstrikter kalifye pou donn formasyon lo ki mannyer pou grenp e travay an sekirite dan bann landrwa o ki ganny konsidere konman danzere. Sa i Idris Mousmi e Christopher Appasamy ki'n fek konplet de semenn lantrennman avek en eksper Sidafriken. Sa formasyon in osi benefisye lekip Rigger SBC pou fer ki zot sertifye pou travay an sekirite lo bann striktir transmisyon anliny avek bann regilasyon enternasyonal. Sa i premye fwa ki SBC i organiz sa kalite formasyon. Plis ki en douzenn lezot travayer SBC ki travay dan seksyon enzenyer ek teknolozi lenformasyon, seksyon maintenance, in swiv formasyon pou sansibiliz zot lo bann risk e prekosyon ki devret pran letan zot pe travay. Christopher, ki'n fek kalifye konman en enstrikter lo ki mannyer pou travay an sekirite dan bann landrwa o, i grenp lema pou al asiste enn son koleg, Paolo, ki'n ganny en problenm letan pe aranz sa lema. An arivan anler, i aranz bann lakord pou fer Paolo desann. Okay, give start giving some slack, start giving some slack, start giving some slack. Pull in. Pull in, pull in, pull in, pull in, pull in, guys. That's it. Keep him away from the tower. Right, slack, slack, slowly, slowly, slowly. Lift. Good. I will help you. Right. Come closer, guys. Come closer. Keep your legs bent like that. Okay, come down. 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 En fwa ater, son bann koleg i gete si Paolo pa'n ganny okenn dimal. Tension of the buckle, yeah? Sa ti en demonstrasyon kot bann partisipan sa formasyon lo ki mannyer pou travay an sekirite dan bann landrwa o ti pe montre sa ki zot in aprann. Idris Mousmi, ki'n vin en nouvo enstrikter, i dir ki'n war sa lantrennman enteresan. Keksoz pli enportan ki mon'n aprann ozordi, anefe, pandan sa semenn ki'n pase la, sa de semenn, se ki ou bezwen toultan alert, toultan alert. E sa travay ki la, i en travay ki nob. Napa bokou dimoun Sesel ki fer, me i annan en gran lenportans ladan. Paolo Lesperance i en lot partisipan sa formasyon, me lo nivo rigger, ki en dimoun ki travay dan bann oter ase danzere, plis ki 20 met. Mwan, mon war li en loportinite ki normal, mon kapab dir, apre tou sa letan ou'n en trainee rigger, even if ou ti pe fer sa louvraz, la prezan ou vin en certified one, e ou menm ou ganny bann lide, bann keksoz ki ou'n aprann, i boost ou up en pe, sa ou knowledge ki ou annan konmsi. Training li menm li ti normal, mon kapab dir ou, nou'n fer training 5 zour, nou'n kapab aprann bann keksoz, nou kapab travay. Well, avan pour mwan mont lo en lema, ler mon ti ankor en trainee, mon ti bezwen advice mon senior or someone better than me. So now, la prezan mon'n vin en certified rigger, mon kapab fer mon louvraz mon menm ki mon ganny dedye pour fer. Pli bon leson, toultan mon dir, pour vin dan ler ou pe rescue en dimoun. konmsi. Akoz li, i kout lavi, mon kapab dir. Si en dimoun i ganny pri laba anler dan son harness, i kout son lavi. So, pou bezwen reakte vit. Jimmy Olsen, sa lenstrikter Sidafriken ki ti pe antrenn sa bann travayer SBC, in dekrir nivo teori sa bann partisipan konman tre enpresyonan. E lot staz, sete pratik ki li in vin montre. The thing with working at heights is especially not only from a litigation and from a legal standpoint, it is one step can cause life and the liabilities towards not only the company but towards the families as well is huge. So it's quite a scary prospect, to be honest, and theoretical knowledge of the guys have been quite surprisingly good. And all of them have passed their theoretical tests above 90%. Msye Olsen ti osi koz lo standar sekirite dan bann louvraz telekominikasyon ki pa lo standar. The occupational health and safety standards within the telecommunications industry has not been up to standard as far as health and safety regulations go, and the training has not been up to par. So the riggers and the employees do not know what regulations fall under what, and they do not know the exact practices to go forward in assessing risk, assessing hazards in the workplace on site. And that's why we did an awareness training with most of the engineering and IT employees with SBC. Bann partisipan sa kour formasyon, 21 an tou, zot tou bann travayer SBC, ti ganny prezante zot sertifika sa semenn. Sef Egzekitif SBC, Bernard Dupre, ti felisit sa bann travayer e ankouraz zot pour osi partaz sa bann leksperyans ek bann lezot koleg. Travay an oter i en louvraz danzere ki involve en ta konsiderasyon. Konsiderasyon pour sa dimoun li menm li ki pe travay. Konsiderasyon pour son koleg ki avek li e pour sa bann lekipman ki pe travay anler avek. E pour nou SBC, pour premye fwa ki nou fer sa akreditasyon pour nou bann staff, nou'n achieve trwa keksoz. Enn, ki i annan plis staff ki safety aware, sa safety awareness ki nou fer, ki li en kour en zour. Nou'n fer pour nou bann riggers safety at heights, e nou tre kontan ki nou annan de instructor osi. Felisitasyon Christopher avek Idris, sa i en gran achievement pour nou korporasyon. E sa i en gran pa an avan pour lev safety an zeneral dan SBC. Zis pour fer remarke ki apard SBC kot travayer i mont lema o detanzantan, isi Sesel i osi annan bokou lezot lorganizasyon e endividi ki fer bann travay kot ou bezwen mont en oter dan landrwa danzere. E alor, i enportan konn bann bon pratik sekirite dan sa metye. Mersi pour ki'n swiv bilten nouvel la aswar. Bonswar.